El sol ardía sobre el desierto de Sonora como un ojo furioso, un disco de fuego que quemaba la tierra hasta convertirla en un mar de polvo y rocas. El aire temblaba por el calor, un silencio roto solo por el crujir de la arena bajo las botas y el jadeo de un perro que no entendía por qué lo habían dejado atrás. Era Sol, un pastor alemán de pelaje marrón claro, con ojos oscuros que brillaban como pozos profundos. Sus patas estaban cubiertas de polvo, su lengua colgaba seca mientras trotaba tras un jeep que se alejaba rápido, levantando una nube de arena que lo cegaba. Lo habían abandonado, y no sabía por qué. El desierto era un horno, la sed un cuchillo en su garganta, y el eco de su ladrido se perdía en el vacío. Sol había sido el compañero de una familia durante 4 años, un perro leal que dormía junto a la cama de los niños y vigilaba la casa en las noches calurosas. Los García, Luis, su esposa Marta y sus hijos pequeños, lo habían recogido de la calle, un cachorro flaco que encontraron husmeando en la basura detrás de su taller. Lo alimentaron, lo bañaron, y él les devolvió el favor con una devoción que no conocía límites. Corría junto al jeep cuando Luis salía a trabajar, ladraba a los extraños que rondaban la puerta y dejaba que los niños le pusieran sombreros viejos mientras reían. Pero esa mañana, algo cambió. Luis había cargado el jeep con maletas, su rostro tenso mientras hablaba en voz baja con Marta. No hay lugar para él, dijo, sus palabras cortantes como el viento del desierto. Sol no entendió, pero sintió el peso en el aire. El viaje comenzó al amanecer, el jeep rugiendo por caminos polvorientos mientras Sol trotaba detrás, su cola alta como siempre. Los niños miraban por la ventana trasera, sus ojos húmedos mientras agitaban las manos, pero Luis no aminoró. Papá, por favor, gritó el menor, su voz quebrándose, pero Marta lo abrazó, susurrando algo que Sol no oyó. El jeep giró hacia un tramo desierto, la carretera desapareciendo en un mar de arena, y Luis detuvo el motor. Baja, ordenó, abriendo la puerta mientras sacaba una botella de agua y la dejaba en el suelo. Sol saltó del jeep, olfateando la botella con curiosidad, pero antes de que pudiera beber, el motor rugió de nuevo. Luis cerró la puerta, el jeep aceleró, y Sol corrió tras él, ladrando con fuerza mientras la arena le golpeaba el hocico. Esperen, estoy aquí, parecía decir su ladrido, pero el jeep no volvió. La nube de polvo se asentó, el sonido del motor se desvaneció, y Sol quedó solo bajo el sol ardiente. Sus patas temblaron, su respiración se volvió un jadeo seco mientras miraba el horizonte vacío. La botella estaba allí, volcada en la arena, el agua goteando y evaporándose antes de que pudiera lamerla. El calor lo golpeó como un martillo, el sol quemando su pelaje mientras caminaba en círculos, buscando un rastro, un olor, cualquier cosa que lo llevara de vuelta a su familia. Pero no había nada. Solo arena, rocas y un cielo que no ofrecía piedad. Sol comenzó a andar, sus pasos lentos pero firmes, su sombra alargándose como un eco de lo que había sido. El desierto era un enemigo silencioso, la sed un peso que crecía con cada hora. Sus ojos buscaron sombra, pero los cactus y las rocas ofrecían poco refugio. Su lengua estaba seca, su hocico caliente, y el hambre empezó a morder su estómago. Recordó las noches con los García, el sonido de sus risas, el olor de la comida que le daban bajo la mesa. ¿Por qué se habían ido? ¿Qué había hecho mal? Sus ladridos se volvieron gemidos, un sonido roto que el viento se llevaba, y el sol seguía subiendo, quemándolos sin descanso. Horas después, el calor era insoportable. Sol tropezó, sus patas hundiéndose en la arena mientras caía de lado, su cuerpo temblando por el agotamiento. El desierto lo rodeaba, un mar de polvo que parecía infinito, y sus ojos se cerraron por un momento, el sol cegándolo incluso a través de sus párpados. Estaba tan débil que no podía ni ladrar. La sed lo consumía, su respiración era un silbido seco, y la arena quemaba su piel como brasas.
Pero entonces, un sonido lejano cortó el silencio, el rugido de un motor, un eco que vibró en la tierra. Sol levantó la cabeza, sus orejas crispándose mientras miraba el horizonte. Una nube de polvo crecía a lo lejos, un punto negro moviéndose rápido hacia él. Era un adolescente en una moto, un chico de cabello despeinado y gafas oscuras que recorría el desierto por puro capricho. Diego, de 16 años, había escapado de casa esa mañana, buscando aventura lejos de las reglas de sus padres. No esperaba encontrar nada en ese mar de arena, pero allí estaba Sol, un pastor alemán tirado bajo el sol, su cuerpo inmóvil como una sombra rota. «Oye, qué demonios», exclamó Diego, frenando la moto con un derrape que levantó polvo. Saltó al suelo, sus botas crujiendo en la arena mientras corría hacia el perro. «¿Estás vivo?», gritó, arrodillándose junto a Sol mientras sacaba una botella de agua de su mochila. Sol gimió, sus ojos abriéndose apenas mientras olfateaba el aire. El agua goteó sobre su hocico, un alivio que lo despertó, y lamió débilmente, su lengua temblando por la sed. Diego frunció el ceño, mirando el desierto vacío. «¿Quién te dejó aquí, amigo?», murmuró, su voz llena de incredulidad mientras acariciaba la cabeza de Sol. El sol seguía quemando, la arena seguía ardiendo, y el chico supo que no podía dejarlo allí. Pero el desierto era grande, el calor mortal, y lo que pasaría después cambiaría todo. El sol colgaba en el cielo como una antorcha implacable, su luz blanca quemando la arena del desierto de Sonora hasta hacerla brillar como vidrio. Sol yacía en el polvo, su pelaje marrón claro cubierto de arena, su respiración un jadeo seco que apenas movía su pecho. Sus ojos oscuros estaban nublados, su lengua colgaba seca y agrietada mientras el calor lo aplastaba como una prensa. Diego estaba arrodillado a su lado, el adolescente de gafas oscuras y camiseta polvorienta vertiendo agua de su botella sobre el hocico del pastor alemán. «Vamos, amigo, bebe», exclamó, su voz temblando de urgencia mientras el líquido goteaba en la arena. Sol lamió débilmente, el agua despertando un destello de vida en su cuerpo roto, pero estaba tan agotado que apenas podía tragar. Diego miró a su alrededor, el desierto extendiéndose como un mar sin fin, las rocas y los cactus temblando en el horizonte por el calor. «Maldita sea, ¿quién hace esto?», gruñó, su mano acariciando la cabeza de Sol mientras sacaba un pañuelo de su mochila para limpiarle el polvo de los ojos. El perro gimió, un sonido roto que cortó el silencio, y Diego sintió como su corazón se apretaba. Había visto perros callejeros antes, pero esto era diferente. Sol no era un vagabundo, sus músculos, aunque débiles, hablaban de una vida cuidada, y sus ojos llevaban una tristeza que no podía ignorar. «Te sacaré de aquí», murmuró, su voz firme mientras miraba su moto, estacionada a pocos metros en la arena. El calor era un enemigo vivo, un peso que quemaba la piel de Diego y secaba su garganta incluso con la botella en la mano. Vertió más agua sobre Sol, empapando su pelaje para refrescarlo, pero el líquido se evaporaba rápido, el sol robándolo antes de que hiciera efecto. «Aguanta, amigo», dijo, levantándose para correr hacia la moto. Sacó una cuerda de su mochila, un rollo viejo que llevaba para emergencias, y volvió con Sol, atándola alrededor de su cintura con manos temblorosas. «Voy a arrastrarte, pero tienes que ayudarme», explicó, aunque sabía que el perro no entendía. Sol levantó la cabeza, sus patas temblando mientras intentaba ponerse de pie, pero cayó de nuevo, la arena quemando su cuerpo. Diego gruñó, tirando de la cuerda mientras subía a la moto. El motor rugió, un sonido que vibró en el desierto, y aceleró lentamente, la cuerda tensándose mientras arrastraba a Sol por la arena. El perro gemía, sus patas arañando el suelo, pero el movimiento lo ayudó a levantarse, sus pasos tambaleantes siguiendo la moto. «Eso es, vamos», gritó Diego, mirando por encima del hombro mientras el polvo volaba a su alrededor. El sol seguía quemando, el calor secando el agua de la botella que llevaba en la mochila,
y cada kilómetro era una batalla contra el desierto que parecía no tener fin. Sol luchaba por mantenerse en pie, sus patas temblando mientras seguía la moto, la cuerda tirando de él como un lifeline. El calor lo golpeaba, la sed lo consumía, pero el sonido del motor era una promesa. Un eco de esperanza que lo mantenía vivo. Recordó las noches con los García, el jeep que lo llevaba a paseos, y ahora este rugido diferente lo guiaba hacia algo nuevo. Sus ojos estaban fijos en Diego, el chico que había aparecido como un espejismo en el desierto, y su corazón latía con una fuerza que desafiaba la muerte. Pero el calor era cruel, la arena un fuego bajo sus patas, y su cuerpo empezaba a ceder. Diego frenó de golpe, el polvo asentándose mientras miraba a Sol colapsar de nuevo. No, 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 exclamó, saltando de la moto para correr hacia él. El perro estaba inmóvil, su respiración un silbido débil que apenas se oía sobre el viento caliente. Diego vertió el resto del agua sobre su hocico, sus manos temblando mientras lo sacudía. «Despierta, amigo, estamos cerca», gritó, aunque no sabía si era verdad. El desierto era un laberinto, el sol un reloj que marcaba el tiempo contra ellos, y la botella estaba vacía. Miró su mochila, sacando una barra de energía que abrió con dedos torpes. «Come esto», dijo, desmenuzándola y metiéndola en la boca de Sol. El perro lamió débilmente, el azúcar dándole un destello de fuerza, pero no era suficiente. El adolescente se puso de pie, escaneando el horizonte con ojos desesperados. «Tiene que haber algo», murmuró, el sudor corriendo por su rostro mientras el calor lo mareaba. Entonces lo vio, un destello verde a lo lejos, un parche de cactus y arbustos que podía ser un oasis. «Allí, Sol, vamos», exclamó, subiendo a la moto de nuevo. Ató la cuerda más fuerte, acelerando hacia el verde con el perro arrastrándose detrás. La arena volaba, el motor rugía, y Sol tropezaba, sus patas quemándose en el suelo, pero seguía adelante, su voluntad más fuerte que su cuerpo. El oasis estaba cerca, un grupo de cactus y un charco pequeño bajo una roca plana. Diego frenó, el polvo asentándose mientras corría hacia el agua. «Aquí, Sol, agua», gritó, sumergiendo las manos en el charco y llevándolas al hocico del perro. Sol lamió con avidez, el líquido fresco corriendo por su garganta, y Diego rió, lágrimas mezclándose con el sudor mientras lo ayudaba a beber. La sombra de la roca los cubrió, un alivio del sol ardiente, y Sol levantó la cabeza, sus ojos oscuros brillando con vida renovada. Pero el desierto no había terminado con ellos. El calor seguía, el agua era poca, y Diego sabía que necesitaban más para sobrevivir. El oasis era un refugio frágil en el desierto, un parche de vida rodeado por un mar de arena ardiente. El sol estaba en su cenit, un disco blanco que quemaba todo lo que tocaba, y la sombra de la roca plana ofrecía un respiro débil pero vital. Sol yacía en el polvo, su pelaje marrón claro empapado en sudor y arena, su respiración un jadeo que subía y bajaba su pecho con esfuerzo. El agua del charco goteaba de su hocico, un alivio que lo había despertado, pero sus ojos oscuros estaban nublados, su cuerpo temblando por el calor y la sed que aún lo consumían. Estaba tan débil que apenas podía moverse, pero seguía vivo. Diego estaba a su lado, sus gafas oscuras colgando de su cuello mientras vertía el poco agua que quedaba en sus manos para dársela al perro. «Bebe, amigo, tienes que aguantar», exclamó Diego, su voz temblando de cansancio mientras el sudor corría por su rostro. El charco era pequeño, apenas un puñado de agua turbia bajo la roca, y se secaba rápido bajo el sol implacable. Diego miró su botella vacía, arrojada a la arena, y sintió como el calor lo mareaba. Había usado todo lo que tenía para salvar a Sol, pero el desierto no daba tregua. La moto estaba estacionada a un lado, el motor caliente y silencioso, y la cuerda yacía enredada en la arena. «No puedo perderte ahora», murmuró,
acariciando la cabeza de Sol mientras el perro lamió sus dedos con una lengua seca pero viva. Sol levantó la cabeza, sus orejas crispándose mientras olfateaba el aire caliente. El agua lo había ayudado, un destello de fuerza corriendo por sus músculos, pero el calor era un enemigo que no descansaba. Sus patas temblaron, sus garras arañando la arena mientras intentaba ponerse de pie, y Diego lo sostuvo, sus brazos firmes pero agotados. Eso es, amigo, lucha, dijo, ayudándolo a arrastrarse más bajo la sombra. La roca era un techo bajo, el suelo fresco por un instante, y Sol se tumbó, su respiración estabilizándose mientras el chico lo miraba con ojos llenos de esperanza y miedo. Pero el sol seguía subiendo, la sombra encogiéndose, y el agua estaba casi agotada. Diego se puso de pie, escaneando el oasis con desesperación. Tiene que haber más, gruñó, corriendo hacia los cactus que rodeaban el charco. Sacó un cuchillo de su mochila, cortando un brazo espinoso con manos temblorosas. El jugo goteó, un líquido amargo pero húmedo, y lo llevó a Sol, exprimiéndolo sobre su hocico. «Bebe esto», exclamó, mientras el perro lamía con avidez, el sabor áspero haciéndolo estremecer pero dándole un poco más de vida. Diego cortó otro cactus, bebiendo el mismo para mantenerse en pie, pero el jugo era escaso, y el calor lo mareaba más con cada segundo. El desierto rugía a su alrededor, el viento caliente levantando polvo que quemaba sus ojos. Diego cayó de rodillas junto a Sol, su respiración pesada mientras miraba el horizonte vacío. «No sé cuánto más puedo hacer», murmuró, su voz quebrándose mientras acariciaba al perro. Sol gimió, lamiendo su mano con una ternura que cortó su corazón, y Diego sintió lágrimas correr por su rostro, evaporándose antes de tocar la arena. El sol era un martillo, la sed un fuego, y el oasis era solo un respiro temporal. Pero entonces, un sonido nuevo cortó el aire, el zumbido lejano de un motor, un eco que vibró en la tierra. Diego levantó la vista, sus ojos abriéndose mientras veía una nube de polvo a lo lejos. «Alguien viene», exclamó, poniéndose de pie con un salto mientras agitaba los brazos. Era un camión, un vehículo viejo que traqueteaba por el desierto, su pintura roja desvaída por el sol. «Aquí, ayúdennos», gritó, su voz ronca cortando el viento mientras corría hacia la moto para encenderla. El motor rugió, un sonido que llamó la atención del camión, y el vehículo giró, avanzando hacia el oasis con un traqueteo que era música para sus oídos. Sol ladró débilmente, sus orejas levantándose mientras miraba a Diego, y el chico rió, lágrimas brillando en sus ojos. «Lo logramos, amigo», exclamó, arrodillándose junto al perro mientras el camión se acercaba. El conductor era un hombre mayor, su rostro curtido por el sol, sus manos firmes en el volante mientras frenaba junto al oasis. «¿Qué demonios haces aquí, muchacho?», gritó, saltando del camión con una cantimplora en la mano. Diego corrió hacia él, señalando a Sol con manos temblorosas. «Lo encontré abandonado, necesita ayuda», explicó, su voz quebrándose mientras el hombre se acercaba al perro. «Pobre bestia», murmuró el conductor, arrodillándose junto a Sol mientras vertía agua de la cantimplora sobre su hocico. Sol bebió con avidez, el líquido fresco corriendo por su garganta, y el hombre frunció el ceño, mirando el desierto vacío. «Alguien lo dejó para morir», dijo, su voz grave llena de desprecio. Diego asintió, su respiración estabilizándose mientras el hombre sacaba una manta del camión. «Tenemos que llevarlo a un pueblo», exclamó, ayudando a envolver a Sol mientras el perro gemía suavemente. El conductor gruñó, levantando a Sol con brazos fuertes pero gentiles. «Sube, chico, hay una gasolinera a unos kilómetros», dijo, llevando al perro al camión mientras Diego seguía con la moto en la mano. El sol seguía quemando, la arena seguía ardiendo, pero el camión era una salvación, un refugio móvil que lo sacaría del infierno del desierto. Sol estaba débil, su cuerpo temblando en la manta, pero sus ojos brillaban con una chispa que no se apagaba.
El camión traqueteaba por el desierto, un rugido ronco que cortaba el silencio del mediodía. El sol seguía ardiendo en el cielo, pero dentro de la cabina, el aire era fresco, un alivio que envolvía a Sol como un abrazo. El pastor alemán yacía en el asiento trasero, envuelto en una manta vieja, su pelaje marrón claro seco por fin. Su respiración era lenta pero firme, sus ojos oscuros entrecerrados mientras el agua de la cantimplora goteaba de su hocico. Diego estaba a su lado, sus gafas oscuras en la frente mientras acariciaba la cabeza del perro con manos temblorosas. «Lo lograste, amigo», murmuró. Su voz llena de alivio mientras el camión avanzaba hacia la gasolinera. El conductor, un hombre llamado Javier, miraba por el retrovisor, sus ojos curtidos brillando con una mezcla de asombro y respeto. «Este perro tiene corazón de acero», dijo Javier, su voz grave resonando sobre el motor mientras giraba el volante para esquivar una roca. Diego asintió, sonriendo mientras Sol lamía su mano con una lengua que empezaba a calentarse. «Alguien lo abandonó, no sé cómo pudieron», respondió, su tono endureciéndose mientras recordaba el jeep desapareciendo en el polvo. Javier gruñó, sacudiendo la cabeza. «Hay gente que no merece lo que tiene», murmuró, acelerando mientras la gasolinera aparecía en el horizonte, un punto de metal y luces bajo el sol ardiente. El camión frenó con un chirrido, el polvo asentándose mientras Javier saltaba al suelo. «Traigan agua y comida», gritó hacia la tienda, su voz cortando el aire caliente mientras Diego ayudaba a Sol a bajar. El perro cojeó, sus patas temblando por el esfuerzo, pero se mantuvo en pie, olfateando el aire con una curiosidad que el desierto no había apagado. Una mujer salió corriendo de la gasolinera, una bandeja con agua y un plato de carne seca en las manos. «Pobre criatura», exclamó, arrodillándose junto a Sol mientras él bebía con avidez, el líquido fresco corriendo por su garganta. Diego rió, lágrimas brillando en sus ojos mientras veía al perro comer, su cola moviéndose débilmente por primera vez en horas. La gasolinera era un oasis de vida, un refugio con sombra y gente que miraba a Sol con asombro. Javier explicó la historia, su voz resonando mientras los trabajadores se reunían alrededor. «Lo encontraron tirado en la arena, este chico lo arrastró con su moto», dijo, señalando a Diego con un gesto de aprobación. El adolescente se sonrojó, acariciando a Sol mientras el perro lamía el plato vacío. «No podía dejarlo allí», murmuró, su voz suave pero firme. La mujer de la gasolinera sonrió, trayendo más agua y una manta fresca. «Es un milagro que esté vivo», dijo, mirando al perro con ojos llenos de ternura. Horas después, Sol estaba descansando bajo un toldo, su cuerpo recuperándose con cada sorbo y bocado. Diego se sentó a su lado, el sol bajando en el cielo mientras el calor del desierto cedía al fresco del atardecer. Javier se acercó, una lata de refresco en la mano mientras miraba al chico y al perro. «No puedes volver a casa en esa moto con él», dijo, su tono práctico pero amable. Diego frunció el ceño, mirando a Sol con preocupación. «No lo voy a dejar», respondió, su voz temblando de determinación. Javier sonrió, una chispa en sus ojos mientras señalaba el camión. «Entonces ven conmigo, tengo espacio en la cabina», ofreció, su voz cálida como el sol que se ponía. Diego asintió, su corazón latiendo con una alegría que no esperaba. «Gracias», murmuró, ayudando a Sol a subir al camión mientras Javier encendía el motor. El perro se tumbó en el asiento, sus ojos oscuros brillando mientras miraba a Diego, un vínculo nacido en el desierto que no se rompería. El camión rugió, alejándose de la gasolinera mientras el sol pintaba el cielo de tonos naranjas y rojos. Sol estaba vivo, su cuerpo magullado pero su espíritu intacto, y Diego supo que había encontrado algo más que un perro en esa aventura. Días después, Diego llegó a casa con Sol a su lado, el pastor alemán cojeando pero fuerte. Sus padres lo regañaron por escapar, pero sus ojos se suavizaron al ver al perro, su historia contada entre risas y lágrimas.
Sol encontró un nuevo hogar, una cama junto a la de Diego, y las noches en el desierto se convirtieron en un recuerdo lejano. Corría por el patio, su pelaje brillando bajo el sol, y Diego lo miraba con orgullo, sabiendo que lo que había pasado en la arena los había unido para siempre. El abandono lo había roto, pero el coraje de un chico y la voluntad de un perro lo habían salvado. Si esta historia te tocó el alma, suscríbete a Ecos de Huellas y comparte la lucha de Sol con el mundo. Porque incluso bajo el sol ardiente, un perro puede encontrar un camino de vuelta a casa.